Chuchuni nini sinimung khe sakala? Ani bumung khe Durga Hari Jamatia. Bo thaini phaimani oro? Ang khe aigi Auli o tongphuru. Auli ni pore tabuk oro para khai phaiwi, o para o no nok khai tongphaina. Hwnkhe o mwtai je ang tam puja khai. Tini tam puja khai timo tini? Tini je puja khaimani, omo aigi ang Agartala o tongphuru, haya wngmung, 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 wngmung khangkhe ba swkal bai khaijago. Swkal khaijakmani pore hwnkhe oro bo nairogo, oro bo hai hwnjago, oro bo nairok hai hwnjago khangkhe ba omo swkalni buma khe ama ble Kali, o Tripureshwari ama hai hwnwi bono phano puja khai nai siya, bemar hamnani bagwi ta. Hakhe murti tak rwgwi Agartala o ano majong khaiwi murti tak rwgwi, cement ni murti tak rwgwi puja khaina. Puja khaimani pore hwnkhe no 2 bosor khaina o jaga. Hwnkhe bwsa bo kisa susto ma tongo. Er pore khe twma khlai kha, 2 bosor khai kha, hwnkhe tei 3 bosor kagani phuru wngkha khaino ani nogo, mane ani bwsa omo sak dera wngwi buma o jaga o thangma paikha. Hwnkhe ang saichung si. Hwnkhe ang saichung no phungai bo wngkha, hwnkhe chaya nungya khe mwtai puja khaiwi, tukung yakung mwtai puja khai yakungwi chagwi duty ma thang phio. Omo hai khe khlai tongmani. Bo si hothat khe twma wngkha, o puja khaimang khaimang si ani mwkhang motom. Sikhe de. Mwkhang motom kha hwnkhe ba mwtai khulumma sa se sojong rwliya. Mwtai mwkhang motom mani. Hwnkhe bo omo ang aphuru khe no rwng jana ta o, hwnkhe omo puja khaini phuru hwnkhe borok bo hai phuaima tukuro ble, tukuro wngkha khe Mahadev o omo khutlang kamani o mala bo horsa nosto wng thango, nosto wngmani pore hwnkhe bono mwkhang ma sugo, bo mwkhango kwlai tong kha khe bo khum. Hwnkhe o mwkhang sumani no dera khana hai ang chongo. Hwnkhe bo ano se hai khe mwkhang su sula, boni mwkhang no ang motom rwo, chole se khai nai, o bai khe chol khana ta. Hwnkhe hai puja sa se khai maya, somoi maliya, mwkhang ma pungmani. Yang mwtai de phunuknai, na mwkhang de pungnai. Omo hai khe se ano thwng sio. Hwnkhe ba buiso tangla, ang le bono kosto khe si, saichung si, chaya nungya khe puja khai tongmani. Bono tongmani abo mwtai mwkhang motom rw lang ba. Sigi ang bono motom rw hai hwnwi. Hwnkhe bo tai mungsa khaimani mwtai bini tak bai lai sinai ba. Hwnkhe ang nono kha se khailiya. Kha se khailiya hwnmani kok ta. Tala rwi pa thang pai lang nok bukcha khe nung sai nung sidi tamo hwnwi. Aboni pore tei bisi bising tei bisi bising mo man tei khaijak. 2 bosor khe khaimani pore hwnkhe tei khaijakliya. Bo saichung jaga ni tala rwjak ma tong tei phi phi rwjakliya. Hwnkhe ba pension wng ha. Chakri pension wngmani pore wngkha hwnkhe oro nok khai phai ha. Hwnkhe ta ama oro je Santi ama bo oro phai khai phai ha. Hwnkhe ba ta ani nokphangjwk bono swngma hwnkhe chwng nije bo khai maliya hwnkhe oro de thang tongwi rwlai siyani hai hinwi sao. Amano ta bono ro twi rwlai sinai. Ma bo khai si puja khai tongma khe nini bo ta kisu twi bo chwng maliya kha bo khai maliya hwnkhe aswk mwtai kotorma pusigwi se ta omo hai hwnkhe yakarjak tong khe bo osubida wngnai jero hai hinwi salai la. Hai hinwi ta oro amani ro phai swng phaina. Ama chwng hai hai khemani amo chwng chukliya oro rw phai khe tongma wngno hai hinwi samale rw phai mano mungsa wngya hinwi sa. Hinkhe o thik ase, hinkhe rw phai phuru je bosoro ang rw phaio, o bosoro ang tei bisa hwnkhe bisi tham kanai ha, haikhe ang o tini dino khlaigwi ang nini yago no amano yakai kwlak sinai. Tini nwng kha ta kok? Tini. Haikhe phaiwi tini oro ang phai. Mo oro ni sal bwswk jotoi oro je amo khe, Salsa, mane o Choitro, agi to, mane Choitro mase je omo, Basanti puja ni din, Saptami din. O jaga o no ang, o din o no ang khai khai, Brahmon bai khai ta. Hingke tak ba, o omo pherma bai. Tithi. Tithi pherma bai, Choitro mase wngliya, ta Boisak mase se wngsi. Basanti puja. Hingke tini twi din ni aigi bo khaiwa Choitro mase omo Basanti puja Saptami din. Hingke tini bo omo Boisak mase O Basanti pujani tini Saptami din. 2 tarik wng tongkha ta. Tini din ta, o ang puja khaimani din. Tini o hai kheno ang oro phaiwi puja khlai. Amani ashirbad bai no phaiwi puja ma khai phaikha. Tabuk sompurno amani yaphao no bo mwtaino ang kwlang. O ama khe mane bui kheno bo ereng da nai sa kubui de mo je oro tak ama soyang bwswng bo bo. Omo, omo to, bo, o to joto no bisas chagwi phaibai go. Niji bisas chagwi oro hai ma phai. Bo bo phai rugi rok naijak aro. Rugi to je saran to je bema kotor kotor phainai rok thang hamwi thangbai jago. Bar, mane bar da tong naijaknai je o rugi rok nainani, naijaknai rokni bar tong. Bar kwrwi. Mane mo hai dino simi bar nai. Je dino phano nwng phaidi, je kuno din, any time. Je somoi phano nwng phaimani, kuno osubida kwrwi. Baksa baksa to rang rok, rang rok ni somoi gabra rok. Ama rok poti rok ma rang rok ha baksa. Rang rok naiya, nwng phai tong phai. Nini khusi hwnkhe ba kwlang de kisa misa je. Kwlang ha kwlang ha bo to nini. Dokina, dokla the mo. Hai sma rwnai, hai songnai, obo hai. Hambai da. Phainai rok bisas khai mano. Oro phai je, bo bahai ma kha mo je, o ama oro phai je. Amani oro phaimani bolte indo hai wnglai na ko bwhwi bwsai, bwsai bo maliya, ang bo diabetes kwphajak hwnkhe khisa twi sa maliya hwnkhe ba ama Santi Lokhini mondir lo rwlai sinai hinwi taklai 3 bosor bo kagwi karwi rwlai na ta, hwnkhe bujon bo tak je chuktwi hi masa mangnwi phano bo bujon wngkha ta, hwnkhe charwgwi. Amani oro no, oro mondir lo mwtaino bo song tong sinai ta. Mane baki je aman khai sinai ta. Nije bo phai khe chati satrai sok phainai, phaima khe, phaimaya phoro bo phaimaya. Norok oro sal brum brum da mane khlaijak tongnai mo Basanti puja no khlai no. Basanti puja sal brum chwng to taklai di 3 bosor kal phaimani si. Salsa je Saptami dino salsa khai ta. Saptami dino salsa khai. Chwng khe 3 bosor karwi amani oro sing ta. Salsa, salsa khai Saptami. Prothom tak rok phoro to je chukma sa khailai ni, khailai tak roi nagwi mwtai. Hingke proti bosoro nwng je chuktwi khailai ni hin bo chuklai manliya, yang bo saichung phari sokya. Ang si khainai, ang si khai manliya. Waisa kusa kusi manwi tukra tukri hukhe si. Mwtai, mwtai le soyong kwthang. Bai khe ang silang hwnmale, o ani je mwkhang no tongmani, oro no ang terma. Biti chai bo haiya. O hai khe ama sasi. Ama Santi Lokhini oro phainai rok bo hindo hachal hachal rok phai, phainai rok bo bisas khe nango. Ama bo sakthar tongo, rogi bo hain thangbai jago. Bo wngkha ta nwng bisas bo khaiya, kha bo khaiya, kha bo khaitwi twi rok khe phainai hinkhe ba haiya rok pha thangna. Bono to nwng ha rw manai hinwi hwnmaya. Nai hinkhe bo parani oro nai sini khe para khe boro. Indo Sampari Haduk, Sampari Haduk. Naina hamba. District Teliamura. So, sagadi tini je bo hai tam bagwi puja khaijak oro tam bobono twi. Chujuni puila sinimung rwgani. Ani bumung to Joy Kumar Jamatia, Hodrai Para, Teliamura. Ar jeta swngmani kok khe obo hai, tini to emni Basanti puja, bishes khlaiwi Basanti puja no kendro khlai oro tini puja cholilaio. Tar moddhe bo oro hwnkha hwnkhe daily no puja choli tongo. Daily puja cholio, daily no borok sokphaio, daily no mwtai satai gurno soklaio, khonolaio khe daily no choloi tong taro. Hingke je baksa oro mane bobo mwtai daily khaijak, bobo mwtai khlaijak oro. Aro kheno 33 koti mwtai se tongo. Mane joto no oro mwtai. Joto je mwtai tongmani, mwtai bumung tongnai. Bikak oro tongo, bikak nono palaijak tongkha. Emon khlaiwi o mondiro joto achukjak oro. Hoito kuno mondiro hwnkhe no Jisu, Allah, ba Shiv, ba Buddho, aborok hwnwi palaijakya. Oro mondiro hwnkhe no bebak mwtaino no palaijago, kuno abo hingsa hingsu kwrwi ta, bo Christian pho, bo Hindu pho, kimba bo Muslim pho, bo Buddho pho ni oro kheno hingya. Jotono mwtaino no palaigo, jotono no achugo. Tabuk je oro kaisa khwnamani chuchu ama Santi Lokhi bo to tabuk borok se soing hai da bo, hwnkhe bui to baksa no bini aro tak mwtai aptang tongmani abo le soi soi de bui to baksa no bo rang ni bagwi se bo omo hai khe tongo mondir tangwi aborok le. Aborok khe mane soi soi da ama ni sabo ma tabuk o aptar wngmani tongo. Abo khe abo hai. Romdi ang to prai 2 bosor moto oro mamung tongmani kwlai tongo tabuk. Tar moddhe ang siwi na wngkha ta. Abo tatal ya kubui. Abo sanani moton ya. Mohima upar hwnmani hai se. Je bo khe chini sara duniya desoni borok nwng phano wngkha. Thangnai jonom. Thangnai pislo jonom hwnta. Thangnai jonom phuru tamo jonom nai phaikha. Tamoni bo khaui nwng tabo mwnwi swsang tong phaikha. Abo salo nwng phano si naimano, naijakmano. O hai khlaiwi sabo tamoni bo kul theke ongkhar phaikha, abo bo saimano. Thik temni babe oro jeta tabuk proman mamani wngkha hwnkhe oro Mata Santi Lokhi Devi wngkha hwnkhe Lokhi kulni phaimani 18 jonom kaphaijak. 18 jonom kapjak, tar moddhe tabuk kheno last jonomo mwnwisoni baha bwthwi thwi bai takjagwi tabuk oro chwng hai kheno bugwi phai ma tong, ma tongphai ta. Bo hai kheno chwng proman mai tongo. O, tei kaisa khwnamano oro rugi rok nai, hwnkhe bo hai rugi rok nai, bui borokni phai bwtwi rok thang phola pholma thang. Abo swngma to belai khe kok kaham wngkha. Abo haino nini simar baire abtwi rugi hwnwi kwrwi. Je kuno rugi phasi oro hamya kok porson se sokphaiya. Abo nwng bises khlaina nangnai je rugi phainai bo kubui kwthar wngna nangnai, kubui o tongna nangnai. Kubui o tongkha hwnkhe bo hamnai ebong eto dinni bisingo nwng hamnai hi bo lokorok sai rwo. Ebong hamwi tong ta. Tei emon khlaiwi nugo, nini Vellore rok phun, tamo Kolkata phun, bibhinno jagani doctor, paktar gurimani porego, bibhinno tantrik, oja, kimba bibhinno mondiro thangwi hamya rok phaiwi oro hamwi thangwi. Abo din ses nangya, kono kono borok hwnkhe sapta kaisa, kono kono hwnkhe 10-12 din, baksa ba 3-4 mas, abo hwnkhe no hamwi thangwi. Kuno amtwi rugi nai kuno mane din rok to mohai dino naio, mohai dino naio amo. Mane ani dino sal. Je kuno somoi, je kuno dino no naio, kuno bon thani go bada bigno se kwrwi. Horo bo naio, salo bo naio. Ebong emonki oro jagao kuno puisa bai proshno kwrwi. Puisa sarai no oro. Baksa khe to sao rang rokni bagwi sabo naio, wngkha bithi rok chana rang rok nang hinwi salai tongo, abole abole bobo hai rang rok rina na. Boirok to durnam khlainai tongnai no. Durnam khlainai borok to oro phao phaiya, sabo sai manya. Ang to bortoman oro tong le, haino mano sai mano, rangni bagwi kuno proshno se kwrwi ta. Je borok kaisa kuisa dokhina hisabe kaisa kuisa yaphar kha hwnkhe to tamni yapharni swngjago. Rugi naimani prekhite ni swngo, abswk hwnkhe to rang suda se naiya. Rugi ni prekhite hwnkhe bo rang naiya. Tamo hwnkhe nwng phol, phokra paisa de mwtai, dhupkati mombati paijaknani prekhite hwnkhe ba dokhina hisabe hoito nao ahai se. Ar tar moddhe oro tei kaisa kok se obo se gurutto bai kwlaio je borok phainai rok, aborok se kubui tongna nango. Aborokni kubui bai o amai ano hamrwi rw sini hinwi borok kwlai kap kha hinkhe, tamo se wngsinai kwthwi se nwng tisawi twi phina dong. Omo hai shokti nukjagwi tong ta. Ar tabuk bo bortomano rugi tongo. Khoroksa khe 3 bosor kakha phone bo hisi hinwi manya. Yakung yak manya. O yakung simi manya ta baini baini manya. Latha kongnwi khlaiwi se bo himwi ma tongo. Bo tongma hai kheno himwi tongo. Ai khe se choliya. Nokni se ongkhor manya. 3 bosor pore o bo bibhinno jaga naijakmani pore o 3 bosor kamani pore tabuk tini oro sokphaigo. Tabuk mas kaisa moto kai tongo. Tabuk latha kongsa bai him tongmankha. Mwkhang kwchang tongkha. O yakung yak manya ni prekhite kok bo manya je khe tutla wngwi tongo. Tutla bo tabuk hamnani suru, yakung bo hamnani suru. Wngkhe bo to protect nugwi tongo. Tei kaisa bo bohok ok sajakmani kwdwkma choliya, bwkha mwtai nangmani pho. Bo bo haino tabuk mas kaisa prai. Bo bo haino tabuk hamrwrwng hasa hamkha se hinwi mankha ta agini tulonai. Bo hai wng tongo ta. Hinkhe oro puisa le kuno kok kwrwi. Biswas ni se bepar. Hwnkhe jodi bui kebo naina muchung bo jaga mo bwdwi khe siniwi phaimani mo bo para o mo je tak o naithok. Omo Sampari Haduk ni Hodrai laiwi Sampari Haduk para. Kokborok bai hwnkhe no Sampari Haduk para. Bortoman wngkha ta Champamura akong hwnwi. Champamura, Kokborok hwnkhe Champamura. Teliamura, Khowai district ta. Teliamura Hodrai hwnwi bo sugo, Hodrai Champamura hwnwi bo sugo, o jaga khos khlai hwnkhe mano. Tar moddhe khe se ang kwcharo ta kobok rwnai, jara bibinno rogi ruang tongwi, jara hamliya, doctor bakta hamliya wngkha hwnkhe, oro phaikha hwnkhe hamnani sombhabona khubui besi, hani bagwi phaibai mano, phaibai jadi hinwi ang kobok rwkha. Hambai chuchuno.